Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Христос посереді нас. Нині друга неділя Великого Поста, і церква відкриває перед нами тайны у православній церкви, які невозможно порозуміти і знати вне православія. Якщо в перву неділю мы святковали торжество православія іменно постом, бо тілько постом і молитвою познається православіє, а не семінаріями і академіями, то всю недільку відкриває нам церков тайну, што кожный православный християнин, котрый хрещеный во імя Ісуса Христа, котрый пребуває в канонічній православній благодатній церкви, з момента крещенія починає світити ся невидимым для простых очей, духовным, нетварным, несотвореным світлом. Што то за світло? Ето світло Царства Божого. Як некоє, коли запалить ся лампочка, позапалила ся у души дітинкы или дорослого, прийнявшого крещеніє, і тот світильник начинає горіти. Со временем, коли чоловік християнин возрастає, возрастає світильник. Появляються його духовні подвиги, появляє ся сила свіченія. І от на высоті святости великої, а мы называєм тых людей святыми церкви, еті світильникы церкви світять ся так, што далекі суть видимі і відчуваємі многыми людьми. Конечно, частіше се были монахы, отшельникы, котрі тікали од сього світа, щобы сей світ не приманув їх, не перетягнув, не надурив. Бо, живя у сьому світі, скілько соблазнів чоловік видить, і то всьо треба перебороти. Ведь однажды може й упасти. Святі отцы, світильникы церкви, так їх называєме. І світильникы церкви — це не іносказаніє, не поетичный образ, а це реальность. На православных іконах, на святых, на ликах святых є німб, золотый круг. Ето і є іконописна передача інформації, што довкола лика святых Ісуса Христа, Божої Матері і святых церкви світить ся нетварноє, несотвореноє руками світло. Не світло електричної лампочкы, не світло сонця або небесных звізд, а світло Царства Божого. Того світла, котроє виділи апостолы избрані Петро, Яков і Йоанн на горі Фавор. Там они увиділи, як Ісус преобразив ся перед ними, і одежі його стали біленькі-біленькі, як сніг. І они почувствовали од тої світлости велику радость. Ето было світло Царства Божого. Перед ним открыло ся царство, они увиділи Ісуса в Його славі, як славі божественній, як Бога, як друге лице Святої Тройці, як Сына Божого, котрый зійшов з неба, узяв нашоє тіло і преобразив ся тепер перед апостолами самыми сильными. Для того, што коли будуть його предавати на розпятіє, щоб вони не сумнівали ся, што такі сильні спецслужбы сього світа, такі хитрі-прехитрі, Господь дав ся сам на розпятіє, бо такый быв предвічный задум Божий. І так Господь, як церква співає, коли будуть увидіти розпинаємого Ісуса, щоб і апостолы, і люди помнили, Христос зійшов з неба, щоб нам подарувати спасіння. Ведь з момента, коли Адам і Єва согрішили, они втратили світло царства. Так, они ще были зовні інтересні, зшили собі модноє платя із листя, стали модными, інтересными, страстными, блудными, мусили закрывати своє тіло, но вже темными. Они вже не виділи тілько много, як сперва. Перед нима закрылась, як пелена, тайны строєнія міра. Пізніше, за тисячі років, люди будуть копати ся в глині, щоб узнавати строєніє міра. І якыйсь закон люди найдуть, откриють закон, то они так знають інтересно хвалити ся. Наука открыла, наука открыла законы природы, но наука їх не создавала, она просто готовый открыла. А хто этот закон создав? Конечно, Господь. І перві люди знали тайны строєнія міра, а от нині, згідно всіх ісслідованій психологів, чоловік нині лем 1, 2, максимум 3 процента выділяє или реалізує з себе, а 97 процентів чоловіка силы запрятані, паралізовані, загнані у подсознаніє. Чому? Ето совершив гріх. По мірі возрастанія святости чоловіка еті проценты выростають, бо світло Христово просвіщає всіх і світить глубины у душі, і чоловік начинає пользовати ся, як із некої базы, даными, записаными од Бога у природі чоловіка. Но Бог подаровав православным ету радость, і от у один період западні латинські християни, котрі вже отпали од восточного православія, перестали ся світити і стали темні. У них, замітьте, пропала ікона, а якщо є образ якыйсь релігійный, то вже не німб, а лиш символічный якыйсь контур, то они почали сумнівати ся у правильности ученя православної церкви про нетварне створене світло, котроє Бог дарує всім віруючим людям. Святитель Григорій Палама Фесалонікськый із усіма архієреями Церкви Христової відстояв ето ученя, древнє ученя церкви, потому што ето така радость, мы осознаєм, што в етому мірі мы причасникы Царства Божого з момента крещенія, у нас починає світити ся світло Царства Божого. Даже якщо грішник крещеный согрішив, но после покаянія ота лампочка, то свічка, от, котра в ньому горить, ледве-ледве там марконить, вдруг начинає знову горіти великым світлом, і после покаянія чоловік знову пламеніє духом. Ето образ православного християнина. В етому мірі сатана отколов часть людей од істинної церкви, но щобы їх дурити й далі, што вони тоже християни, він їм лишив там различне знання Біблії, деякі формы богослуженя зовнішні, но вони вже перестали світити ся. Іменно і в нашій державі більша часть жителів нашої державы, ну, по нашим підрахункам, выше 30 мільйонів людей є послідовниками Української православної церкви, людьми, які суть світящіся, обдаровані Богом. І они етот дар сокотять, як зеницю ока, будують храмы й монастирі. І от прийшов час, коли од православных отколола ся латинська церква велика. Зовсім через 200 років од них откололи ся німецькі протестанты, лютераны, калвіны і прочі донині ділять ся. Протестантизм в своєму апогею, или у фінішови, перетворив ся на марксизм і на атеїзм. Так закончив безславно. Православна церква донині світить ся нетварным світлом в лиці своїх послідователів і святых церкви. Іменно в этом отношенію і мы, православні Закарпаття, покликані не тілько себе спасати нині по слову митрополита Владимира Почаївського, котрый сказав, навірно, усьому Закарпаттю з його 35 православными монастирями прийде ся вытягувати всю Україну, щоб не затягнули їх у псевдоправославіє, щоб не вытягнули їх із канонічної церкви світящої ся у якусь другу релігію, де уже світла не є. По чому видно, што у чоловіка не є світла? Християнин інтересный, даже ризы буде мати православні, но от однажды йде захвачувати другі храмы. І збивають нині дітей, жінок Увы, ні прокуратура, ні суды, ні спецслужбы не розслідують ні одного избієнія. Просто принципово. Чому? Бо бють світящихся. Вы ся світите, православні канонічної церкви, от і дістанете, і будете біті. Не хочете быти біті? Ідіть вон, ідіть у секту, а там вас будуть хвалити. На відміну від них, мы не обіжаємося на гонітелів, но мы кажемо: Господи, яка блага воля Твоя, што Ты нам дав у світлості Царства Божого, у радості не сердитися на гонітелів. Да, і в нашому храмі десь там дві-три люди, што мурчать під ніс, што вони бы штось тоже хотіли. Но, то слабакы і отсталі, з нима у нас не є проблем. Но більша часть людей розуміє, у 21 віці мож людей обманути, причому сотнями тисяч. І лиш потому, што єсли чоловік утрачає релігійну силу і світло царства, начинають ним маніпулювати. А поскілько нами не мож маніпулювати, мы недобрі, враги, всякі подозрительні. А мы кажеме: Господи, дай нам і дальше быти такым, щобы для сього світа блудного і грішного мы были подозрительні. Для світла Царства Божого, абы сьме пламеніли духом, і абы сьме были діти Царства Божого, хотя ще пребуваєме на землі, будучи законопослушными дітьми своєї державы, платиме налоги і не представляєме нікому ніякого препятствія. Хотять ся молити уніаты, протестанты, калвіны, всякі, вплоть до тепер ся явили нові турецькі православні, моліться, но на нас не нападайте. А уж нападаєте, вы точно нам приносите царські доказы, што вы не світящіся, вы не християни, а обыкновенні язычникы, котрі ненавидять Христа, но і грають роль християн. І сьогодні святитель Григорій Палама Фесалонікськый, а Фесалонікы то нам під боком, взыває к нам, щоб мы держалися древнього ученія о нетварному світлі. І сьогодні удивительно, што читає ся Євангеліє, як до Ісуса привели, принесли, точніше, на ношах паралізованого чоловіка. В домі было много людей, не мож было доступити, много бідных, хворых, бісноватых, всі хотять до Ісуса. Ісус в домі, дом невеликый, набитый людьми. І што зробили сі четверо друзів? Так любили свого друга, а друг наслухався телебаченя, начитався различных газет бульварных і духовно спаралізовався. І от привели такого паралізованого професора до церкви, до Христа. Но тут до Христа не мож дойти. Што вони зробили? Написано в Євангелії: вылізли на хыжу, прокопали крышу дома, восточні дома прості, горизонтальні, з такыми лиш деревцятами накладеними. Прокопали яму, представме собі, мінімум треба было 2 на 2, щоб чоловіка пустити. І на мотузах пустили паралізованого перед Ісусом. Допускаєме, што коли вони теребили хыжу, на Ісуса падав порох. Но Ісус мовчав, терпів. Почому? Пізніше стало ясно, чому Господь не казав: «Куда лізете без очереди?», а наоборот, увидівши віру тых друзів паралізованого, то ті друзі, котрі любили свого друга, но професор наслухався книжок, наслухався телевізора, збили його з толку, зманіпулювали його розумом і привели такого паралізованого професора до Ісуса. І Ісус, видя віру їх, чотирьох друзів, по вірі чотирьох друзів сказав паралізованому професорови: «Вставай, вставай, паралізованый, бери постіль твою, візьми під руку і йди в дом твой». Удивительно, як Божа милость ісціляє паралізованого і тілом, і духом. Сьогодні церква православна у нашій державі, та й по цілому світу, де є наші православні храмы, ісціляються мільйони людей від паралізованості духа, тому що сей світ ядом нас кормить, не тільки емульгаторами у магазинах, но і ядом в інформаційному просторі, щобы заражати умы людей различныма лжетеоріями або насажденіями лжерелігій. У апостола Павла сьогодні нам сказано прямо в посланню к євреям: «Братія, памятайте, што Бог у началі основав землю». Не сама земля. Бог основав землю, і діла рук Його суть небеса. Усі можуть погибнути, но всьо то Божоє пребыває, і всьо, як риза, обветшають, і як одежду свієши їх, і вони зміняться. Но Ты, Господи, той же, і літа Твої ніколи не оскудять і не зміняться. Кому із ангелів, каже Павел, Господь сказав: «Сиди одесную мене, доки не положу врагов твоїх в подножіє ног твоїх»? Не всі ли суть служебні духы, котрі служать людям по вірі во Христа? Но, каже Павел, памятайте, если в Старому Завіті глаголаноє ангелами слово было известно, і всякоє нарушеніє слова, даноє через ангелов, Бог карав, то, каже Павел, як мы убіжиме, утікнеме од наказанія, возненавидівши о спасеніє, коли мы чуєме уже тепер не од ангелів, а од самого Христа: «Прийдіть, благословенії». І в Церкви Христової мы учули голос Христа, і через крещеніє мы діти світла, діти із світильниками. Не випадково Господь сказав притчу про 10 дівчат: пять розумных, пять нерозумных. Пять розумных ходять до церкви, сповідаються, причащаються, їх світильникы горящі, они великолепні, благодарні, красиві. Пять нерозумных наслухали ся телевізора і пішли в світ, у блуді, в модах, у всякых гріхах і беззаконіях. Но прийшло время умирати. Помирали всі 10. Оті, котрі мали світильникы горящі, і з тыма горящыма світильниками пішли назустріч Христу. А от тоті земні блудниці, хитриці, всякі женщины, котрі навіть особливо, мы маєме в виду, котрі люблять десь у спецслужбах, што даже на старі дні выходять на пенсію, но остаються такыма доносчицями, ото они на страшному суді вдруг откриються несвітящимися, відсутніми світильниками. Ето буде катастрофа для них. Они окажуться у числі проклятых людей, які тут на землі думали, што великі, славні, такі сильні і способні навіть бити церков, критиковати митрополіта, угрожати єпископам, тягнути в суды священників, метати в тюрмы простых віруючих світящихся. Не світящихся в тюрму не мечуть, своїх бережуть. Но вот мы стоїм перед лицем етого міра. Што нам сказати? Господи, ведь Ты нас предупредив, в етому мірі вас любити не будуть. Потому будьте православні, світящіся, мудрі, як змії, обходя препятствія. Но при зміїній мудрості, пожалуйста, майте скромность голубину. Не будьте такі лукаві, як сей світ, бо Господь вам буде помагати. У вас буде много напастей, но Бог дасть силу їх перемагати. Но вас буде спасати світлость вашої душі. Етот фонарик духовный буде вас вести, і в темноті сього світа вы ся не заблудите. Вот почому у нас в Україні, казало бы ся, розхвалили нову псевдоправославну турецьку релігію, а в неї нико не хоче йти. Почому? Да там не світить ся нич. Там угрозы, угрозы, захваты храмів, избієння дітей і жінок. Сльозы і горе принесли оттуда. А значить, не світящіся, не благодатні. Мы все кажеме, і прошлу неділю говорили сьме: спортсмен, ты докажи, біжи, будеме видіти. Если ты православный, почему у тебе не є смирение? Почему ты нападаєш на другых православных, обзывая їх, будучи чорный-пречорный і в митрополичих ризах? А прості люди православні не хотять к тобі йти, бо в тебе не є благодаті Божої, а ты в самообмані. І Господь нам дарує сьогодні казати: подякуєме святителю Григорію Паламі, што він уособив у собі, уєдно з церковным православным собором, захист древнього ученія от нетварному світлі. Боже, награди наших людей благословенным нетварным світлом, щоб наші люди світили ся світом благодаті Божої, щоб ето світло у душах наших не лиш так маленько палахтіло, а абы пламеніло, горіло од нашого подвига поста і молитвы. І тут на землі мы діти Божі, діти Царства Божого по факту свяченія душі. І на страшному суді Бог не буде довго провіряти, хто куда. Світящіся православні канонічні церкви направо, наліво, оліґархы, багачі і прочії, і прочії темні із темных, не взирає на то, якыма они інформаційными красотами себе прикрасили. Світла не є — в пекло, світло є — в царство. Іменно ето і буде легкым выраженієм на страшному суді. Божа Мати, благослови нас, щоб мы у Твоєго Сына, іспросивши світло од момента крещенія, поможи нам ето світло зберегти через сповідь і причастя, щоб мы всегда были живі, горящі, у талантах способні розкрыти ся, а у вічности разом зо святыми, світящимися, змогли наслідовати Царство Божоє. Амінь.